Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, rov qab tuaj saib nplej, nplej teb chaws no zoo kawg na, txij duav, tsis yog txij duav, siab tshaj duav na. Sab tim no yog qhiav, qhiav thiab qos ntoo ub, qos ntoo zoo kawg nkaus li ob hnub no. Qos ntoo ces ntsuab xiab ho vov av tas li na. Hauv no ces yog zaub ntsis taub. Cov no ib co yog ntsis taub Hmoob, ib co yog ntsis taub pha na. Zoo kawg os, ntsuab xiab li no na. Cov sab tim no yog qos ntoo na. Qos ntoo qhov no puag pem cov hav zoov pem no. Puag pem ub no qos ntoo na. Puag pem kiag cov hav ntoo loj loj pem no na, qos ntoo na, txog ntua puag pem no na. Ho tej no ces yog cog nplej os. Cog nplej, cog nplej kab tias yog tias muab ua zoo zoo no tej zaum nyaj 1 hais taj tawm, nyaj yog nyob rau ntawm 1 hais taj tawm na. Ho qos ntoo no los tej zaum nyaj 1 hais taj tawm thiab. Ces muab coj los ua ke ces nyob rau thaj tsam li ntawm 3 hais taj ntag na qhov no na. Qhov tias qhov niag av no, qhov av no no mas nruab nrab zais plab, ho ob tog no ces nws ho muaj ntsis hlw tsawv na yom. Nplej twb pib nqoov kav zom zaws na, tab sis mas ub txhawv raj tshaj li. Txawm txhawv raj xwb tej no, txhawv raj zom zaws xwb a xyov. Tsis paub tias seb txog thaum nws ua plab seb puas txhawv txhua tus xwb, tab sis ib nrab txhawv plawv zom zaws xwb a. Tej no rau puag nrad no, puag nram qab nrad ces yeej deb tsawv thiab qhov no nrad na. Qhov no pem ces ua ib lub nyuag caj qaum roob na, pem puag pem ub pem no na. Ob hnub no de de nceb txhais tej zaum tsis tshua muaj nceb txhais, nceb txhais tas thiab, ntshe tsis tshua muaj ho nceb txhais. Nceb txhais ces yav cav ntawm no na, yav muaj ntau. Yav no mas muaj ntau yav no. Yav no ces ploj rua puag tom yav hav qos ntoo ntawd puag tom ub na. Nceb txhais mas ntau heev na. Zos nyob puag nram no, zos nyob puag nram no. Ho nroog Xeev Khuam nyob tim no, nroog Xeev Khuam nyob kiag puag tim no na, qhov pom dawb vog puag tim no thiab av liab ploog tim no ntag los. Qhov no pem no ces yog yuav mus pem teb zaub nyuj thiab tshav nyuj na. Mus pem tshav nyuj thiab. Kuv tias hlais qhov no ev mus xwb cas ne. Txiv, koj hlais qhov no los? Hlais no es hlais no nyaj, hlais qhov no nyaj txaus ev os. Kuv mas tsis qaug npias, ev laij kawg. Koj hlais rau no mas los nog kuv pais puag nrad hab mus xauj nyuj hab. Pais saib nyuj hab. Cov no twb ntev ntev thiab, tsis tas mus hlais nraud, nej hlais cov no rau pem txaus ev txhua zaus. Pais xauj hab mus pom. Zaub nyuj mos tshaj li tej no na. Zaub nyuj ntev ntev xwb. Cov no yog zaub nyuj nyob sab hauv no, xov sab hauv no ces sab hauv no nyob xyaw nplej ces muab xov zoo zoo li no ces nyuj los tsis laij na. Ub, nyuj nyob puag tim no, nyuj nyob puag tim lub pov roob tim no. Hnub no nyuam qhuav los los nag, nyuam qhuav los los nag tu no ces huab tseem sawv hav zom zaws puag tim no. Roob hav zoo nkauj kawg na teb chaws no. Roob hav ces ntsuab xiab ho, ntsuab xiab dub nciab cuag no xwb na. Nyob tim no, kuv thiab kuv nrog poj niam wb ces wb muaj plaub tug nyuj na. Ces phav hav zoov ntawm no, phab nyuam hav zoov ntawm no yom. Yog muab hais ces yeej yog me nyuam hav zoov thiab rau qhov tias tsis muaj hav zoov, tsis muaj ntoo loj na yom. Ntoo loj li ntawm xya yim xyoo 10 xyoo tsis muaj li no ces muaj cov nyuam hav txiv yeem no rau pem no na, kiag ntawm lub tsev no sab tod na. Tsis deb heev, nej yeej pom, sawv daws yeej pom tias qhov hav zoov loj zog no sab tod na yom, ces qhov tom no yog kuv yuav na. Kuv yuav coj los yug nyuj, tab sis mas xyov txoj kev tu nyuj no kuj tsis yooj yim thiab na. Mus qhov no puag pem no ces yog puag pem cov hav ntoo loj zog pem no ces yog pem yawm txiv lawv av xwb os, qhov loj zog pem no. No puag pem no, puag pem no na. Tuaj pem teb no ces saib nyuj li no xwb na. Nyuj ces ua tswb nrov nqaj to li no xwb na. Tom no kuv yawg Yog tom no muaj peb yawg seej seej tej no. Tus no kuj los ze ze yus thiab, xav los thab yus tshaj thiab tus no na. Nyuj thiab no nyuj noj zaub zom zaws los no ces nyuj yuav los so lawm, nyuj yuav los so yuav los pw ntawd na. Noj zaub nrwb nrees nrov zom zaws li no los no ces twb yuav tsaus ntuj ces lawv yuav los pw na tsis no na. Yog nyuam phawj ntawm no yog kuv tus, yog nyuam phawj, yog nyuam phawj. Yog no seej tiag, pom yus los ces khiav kiag los no, khiav kiag los tib tug ceb muag zoo plis no. Tom tom npav tsuj rau kev taw, pas tas twb tsuj ib lwm, chim no tseem rov qab tsuj thiab, xuas tiag. Muab los tsuaj kuv los av tas kuv muab so nws thiab. Ib yawg ntawm no, ib yawg Pov Thawj ntawm no, yawg Pov Thawj nyob, yawg Pov Thawj no, yawg no seej tshaj ob yawg no. Muab nws kov ces nws pw lawm. Yawg no los seej tiag tiag. Kub ntas tshaj luaj no, kub tsis ntse, kub Pov Thawj. Teb chaws no toj siab no ces pem tej roob no ces ntsuab xiab no xwb na. Huab tseem sawv sawv saum roob thiab pw hav zom zaws no na. Tim tej no yog liaj na, liaj qib ntais. Tab sis liaj qib ntais teb chaws no ho tsis zoo li Nyab Laj, tsis zoo li teb chaws Nyab Laj yog ib kav leej los yog tag nrho ib phab roob yog txaij zees na. Tej no ces lawv ua ces pom zoo li no tab sis nws tsis tshua zoo nkauj. Nws tsis tshua zoo nkauj na. Tej no yeej muaj dej lawm, dej los puag pem roob no los na. Dej los puag pem roob no los ces lawv mam li khawb los yog lawv mam li toov cais los rau puag tim tej phab tim no na yom, ces lawv ua liaj qib ntais na tim no. Tej no yog liaj qib ntais xwb na. Nws ua theem ntaiv na. Puag nram no kuj yog thiab. Qhov ntsuab vog nram no, qhov no kuj yog thiab, liaj qib ntais. Ho rau puag nram no na ces liaj nyob hauv tiaj nrag na. Tej no ces liaj tiaj nrag tej no. Nram tus tsab ntoo no muaj ib tug, muaj ib xub daum nyob nram no. Ib xub daum nyob nram no. Ntawm no na, ib xub daum nyob ntawm no yom, tab sis mas nws twb ua ntev ntev los lawm tsis paub tias nws quaj los tsis tau, nws thiab nws puas luaj cas los tsis paub yom, rau qhov tias nyob hauv qhov ntoo ces tsis paub thaum twg yog tias quaj quaj lawm no ces tej zaum nws tuaj tis txhij los yog tias tuaj tis yuav luag txhij na, ces nws thiaj li quaj quaj heev, quaj twb quaj meej meej los. Nyob nram no na, tus hauv paus ntoo ntov vau no na, tus tsa cos no ntag los nyob rau hauv. Yam tsawg ces tej zaum yuav tsum yog peb tug ntag na, daum na. Daum mas yeej tsis luv peb tug li os, yeej yuav tsum peb tug nqis los na. Peb tug nce no mas tej zaum tsis tshua muaj na, tab sis peb tug nqis los mas muaj. Daum toj siab na, cov daum toj siab no loj thiab os. Tab sis mas tsis muaj dab laug, muaj daum xwb na. Nyob puag nram no, nram tus ntoo nram no na. Ces no yog zaub nyuj yom, cov zaub nyuj no hlav zoo kawg vim tias nws muaj dej no, muaj dej no, dej no ntws no rau puag tom no ces nws noo noo na thiab dej txheem txheem los mus nram no ces zaub nyuj hlav sai sai kawg. Tom no puag tom no ces tus yees los mus li no na. Tus yees los mus li no rau puag tom no, tus zaub nyuj na. Yav cav no muaj ib tug, yav cav no muaj ib xub daum, yav cav na. Yav cav no na. No yav cav no, yav cav no muaj ib xub daum nyob ntawd. Twb quaj quaj na, twb quaj quaj no tej zaum tawg kooj tis los yog tias yeej tuaj tis me ntsis na. Nyob ntawm no na, lub qhov nyob kiag ntawm no ntag, quaj quaj. No na, quaj zom zaws ntxim hlub kawg cov no na. Daum toj siab na cov no na. Quaj zom zaws xwb ntxim hlub kawg, ntxim tho kiag los mas ntshe dhia zom zaws thaj tsam peb tug ntag na no na. Sib tw quaj zom zaws no xwb na. Dib ces quaj zom zaws no xwb nyob ntawm lub qhov na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, tuaj puag pem teb saib nyuj, nyuam qhuav mus saib daum los na, saib daum nram kwj ha los, me nyuam noog daum, twb quaj quaj lawm tej zaum loj tsawv os, tawg kooj tis yuav txhij na. Ces mus puag nrad saib daum nrad los lawm yom, ces yuav los mus saib nyuj pem no na. Pem no yog nyuj na. Mus saib nyuj ces yuav mus tsev yom, ces no twb yog 4 moos tawm yuav yog 5 moos na, los yog ntshe twb yog 5 moos vaj, tsis tau saib moo thiab. Tab sis mas hnub no pos pos huab na, puas tas tav su los nag thiab ces tsaus huab ces tej zaum chim no twb yog 5 moos los tsis paub tsis tau thiab na. Los mus pem no ces Mus xauj nyuj pem no ces yuav mus tsev, de zaub nyuj yuav mus tsev. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, tuaj puag pem toj siab no rov qab saib mus rau tim zos mas huab sawv zom zaws tej roob hav no tus yees xwb. No puag nram no, puag tim no xwb huab. Huab tus yees ho nplej ces doog dub nciab no xwb na. Nplej zoo kawg os, siab tshaj duav saud na. Mus kiag hauv hav nplej ces nplej ntag yees xwb na. No puag tim lub roob tim no, lub zos tim no yog qub zog na. Ib lub qub zog ntawm kuv ib txwm nyob thiab kuv ib txwm hla dhau los mus na, tim kab toj liab liab ntawd lub zos tim no tab sis zos me xwb. Ho lub zos loj no ces nyob tom ntej no na, nyob ncaj ntawm koog hav zoov no ntawd tod na. Mus ntawm lub zos me ntawm no rau tod no ces twb yog li thaj tsam ib lav thiab ntag. Ib lav ces tsis deb thiab qhov no tod na. Ze ze xwb na. Sab tim no ces yog hla dej xeev sab tid na, tus lub roob sab tim no na. Muaj ib tug dej kem ntawd.